ẹ wò ó bínú mi ṣe dùn nínú yín á sì máa dùn. Tàbá wá rẹ ẹnikẹ́ni tó nà ó pa yín lẹ́kún, Ọlọ́run á bá mi fomi jẹ́ ọjọ́ tí mo ní ásídẹ̀ǹtì, á bá mi fi pa lẹ́kún. Ẹnikẹ́ni tó bá nà ó pa yín lẹ́kún, Ọlọ́run á wo májẹ̀mú ọjọ́ tán tu egun ọwọ́ mi tí mò ń ké pé mo ti kú oró, á jẹ́ kí ìgbé oró kó máa ṣẹlẹ̀ nílẹ̀ ẹni náà. Mo sọ jáde tìkanra tìrora tìdùnnú ní wákàtí. Tàbá rí ẹnikẹ́ni yàn kéèyàn tó nà ó fẹ́ bàrẹ̀ àjò ayé yín jẹ́, mo lo májẹ̀mú ọjọ́ tí mo rìn nínú àgbàrá ẹ̀jẹ̀, mo lo májẹ̀mú ọjọ́ tí ìdè ń jáde nínú ara mi, mo fi bá ẹnìyẹn sọ̀rọ̀. Kò ní kú kò ní rùn, yóò máa tẹ̀lé láyé. Bẹ́ẹ̀ ni o. Mo lo májẹ̀mú October 22, 2020 lọ́jọ́ Essence. Ọjọ́ Essence. Mo lo májẹ̀mú yẹn mo fi ń sọ̀rọ̀ jáde nísìnyí. Ó di májẹ̀mú, ó di èdìdì, ó di àṣẹ. Tàbá rí ẹnikẹ́ni tó nà ó ba ìrìn àjò ayé yín jẹ́, mo lo májẹ̀mú ọjọ́ tí ó sí mi lára, tí ìdè ń jáde lára mi láìkú, ẹnìyẹn máa tẹ̀lé kó tó kúrò láyé mi. God bless you, my sister.